Ber apwoyo macalo lamego me palament i palament me apar wiye acel waloko tutwal i lok me Acholi War Death Claimant ka dwan wacwalo ka koko wakok luditowa i Acholi ma gubedo ka kok ni omyero kidwok dyegi polgi kobedo guto tumo. Ento dyangi pud pe. Ento inongo ni gamente ki i kare me kwir kuman nongo gibino ki lok mapol ata, cikke ma pe gilubo mapol ata. An amyero awac ka maleng, no cattles, no vote. Wabicako ki bota kany i Kitgum Municipality. Ka pe kelo dyangi pa Acholi, kwir pe. Kong dong gukelle weng. Lakodi cula nywar moni ma obedo ka bino ma inongo kimiyo alip miya acel ki pyeraryo i akaun pa wod Death Clement, alip miya acel ki pyeraryo, alip miya acel ki pyerabic, alip miya adek, nongo itye ka culo tyen dyang, itye culo ib dyang, kome bino awene? Ka cul tye kicul lawang acel. An cul enoni omyero otimme ma pud nino bolo kwir pe oromo. Kipokke ma rorom, wan dong ongeyo komwa. No cow, no vote. Lokke ene weng eno. Alego lutela weng i rwom mapat pat me bino kacel, wan wabilwongo kacokke me neno ni watoro dogwa obedo acel wek wawac bot gamente ni myero ocob cikkegi bot Acholi. I wangi wan watye atera me kwero ngat mo keken pe omyero omi kwir bot gamente ka dyangi pa Acholi pe kiculo. An apwoyo.